bóg burzy i piorunów. Perun jest uważany za boga burzy, piorunów, ognia i wojny. Jego imię pochodzi od prasłowiańskiego słowa oznaczającego właśnie grzmot lub uderzenie pioruna. Symbolika młota. Perun często jest przedstawiany z młotem w ręku, który symbolizuje jego rolę jako boga burzowego. Młot ten jest porównywany do młota Thora z mitologii nordyckiej. Święta i obrzędy. Kult Peruna był silnie związany z okresem letnich burz, a wielu Słowian obchodziło święta ku jego czci w tym czasie. Obrzędy obejmowały modlitwy, ofiary, a czasem nawet publiczne palenie ognisk, aby przyciągnąć błogosławieństwo Peruna. Walka ze smokiem. W niektórych legendach Perun jest przedstawiany jako bohater walczący ze smokiem, co symbolizuje walkę dobra ze złem i porządku ze chaosem. Miejsce w panteonie. Perun zajmował jedno z najwyższych miejsc w słowiańskim panteonie bogów. Był uważany za nieustraszonego i potężnego, a jego wpływ rozciągał się na różne sfery życia ludzkiego, od przyrody po wojnę. Upadek kultu. Po chrystianizacji ziem słowiańskich kult Peruna uległ stopniowemu zanikowi. Kościół chrześcijański aktywnie zwalczał tradycje pogańskie, co doprowadziło do zastąpienia boga Peruna postacią świętego Eliasza, znaną z walki z ogniem niebiańskim. Współczesna popularność. Współcześnie, w związku z odrodzeniem zainteresowania kulturą słowiańską, Perun stał się symbolem nie tylko dla rekonstrukcjonistów religijnych, ale także dla wielu osób zainteresowanych dziedzictwem słowiańskim, folklorem i mitologią. Perun a świat roślinny. Niektóre wierzenia sugerują, że Perun miał również wpływ na świat roślinny. Jego działania były czasem kojarzone z deszczem, który przynosił urodzaj, co sprawiło, że był również bogiem płodności. Wizerunek i ubiór. Perun był przedstawiany jako postać o potężnej budowie, z długą brodą i wojowniczym wyrazem twarzy. Ubierany był w zbroję, co podkreślało jego wojskową i wojenną rolę. Perun w literaturze i sztuce. Postać Peruna pojawia się również w wielu dziełach literackich, malarstwie i muzyce. Twórcy odwołują się do mitologii słowiańskiej, aby czerpać z bogatego dziedzictwa kulturowego. Perun w języku polskim. Samo imię Perun jest czasem używane w języku polskim, choć bardziej jako archaizm lub w stylizowanych tekstach. Może być również spotykane w nazwach geograficznych, takich jak Góra Perun w Sudetach. Właśnie poznałeś najlepsze ciekawostki o słowiańskim bogu Perunie. Napisz w komentarzu, która z nich najbardziej cię zaciekawiła i nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału.